Siaran langsung ke? Siaran langsung. Pakai pula laros. Tolong antakan bana mamak kito Mak Datuak Rajo Tianso, ketua kaum kito dari Simawang. Sabab pada itu, dek mandanga pasan dari Simawang, mandanga Rosa lah marando. Agak jauah pangalaman. Dek rapek pangko dalam padi, kok ndak padi bia dek siang. Buliah dialiah jalan ka koto, kok ndak taruihkan ka tapi aia, banto babilik jalo manjalo. Kok dapek lah mudo ka dibali, sako ndak bapitih bia baratuak utang. Alun ka buliah Rosa marando. Kok ndak dapek sacaro lahia, sacaro batin dikaya juo. Putuih-putuih. Ko laki ya? Anu nombor Simawang tadi tu. Coki ka mancalon. Coki ka maju bisuak. Haji Bule. Ah, pakai lagi, ya. Ah, kau nak bertepuk, ya, ya, tujuh kurang lebih sama. Dari mantan-mantan Pak Wali kito, anak ambo pulo, mamak kito, Mak Datuak Rajo Muyang, ko mantan Pak Wali kito, ya. Dia dah lupo, ya, ya. Datuak Rajo Muyang, Wali nan dulu. Rajo Muyang. Datuak Wali Patang. Tambah acara kapal. Ko dari Jamalin, Jamalin Simawang. Kateh pulo adiak nan abuak tagerai di sabalah dia. Batanyo Jamalin, sia namo adiak ko, di ma kampuang dan status baa kini? Kasus ado lah. Status. Dari tu kanai alek urang. Ati-ati jo Ramani. Jatuah jujuakan kaki kanyo di tigo luak ko, lai jaleh dek Rani, ndak ado jando nan balaki dek nyo. Kan baudah batu tadi. Cocok sasuai bana. Urang Padang Gantiang jo mancari urang apo lagi, apo lagi. Urang Padang Kailo. Kailo kan, Kailo kan. Mungkin lah lamo ndak basobok jo Damalin. Lupo tadi jo Damalin. Itu kan iyo bana Bang Anto. Minyak tanah. Kalau dulu dah mandi di seperti itu, tapi kalau kini dah. Walaupun Randi bukan yang pertama, tapi insya Allah untuk yang terakhir. Ya, dah mandi. Kok sampai dia kepada dia, kau dengar dia tadi sabar. Tanang riak jo danau urang Sumpu, barapi angin dari Singkarak, maliak pasia Ramalalo. Di dunia ko diak kasiah kito padu, di akhirat bacarai indak kito sampaikan salam ka sarugo. Hai. Ah, sabanta dulu. Mandanga pasan Damalin, ko bapasan pulo Bang Anto. Jalehkan duduak tagak jo dulu tadi. Sayang jo Bang Anto, dah salasai tadi. Siapo pulo Damalin? Siriah sagambia kurang sadang, bungo satangkai dalam camin, nan talatak ateh carano. Kasiah jo Bang Anto, alin sudah. Rani kok rintang jo Damalin, tangguang dek Rani doso bak uwo. Duduak banangko, oi bukan marek, oi dek Damalin banyak rangakan juo. Santano badan dek Bang Anto, oi ketek, oi ketek-ketek mode iko ngana salero. Are-are lungga, jan are bahana. Are-are lungga-lungga, jan lungga bahana. Are-are lungga-lungga, kalau bahana. Are-are lungga-lungga, jan sampai terlanggar. Lagu iko, wai nan bakana, danga dek induak-induak samalam nangko. Iko urang sikolah, iyo ado mati paja, nan denai kini lai sadang marando. Are-are lungga-lungga, jan are bahana. Are-are lungga-lungga, jan lungga bahana. Are-are lungga-lungga, kalau bahana. Are-are lungga-lungga, jan sampai terlanggar. Terima kasih. Kita tinggalkan kandak mamak kita Madatuak Rajo Kianso, arek-arek lungga. Dan kita selingi baliak. Yo, supayo nak rato kandak pado malam ko, nak buliah pulo salero dunsanak kito nan suko barasik, barsuruah-suruah kito. Kandak dari Mak Adam. Lagu Bamikak Ombak Mamacah, ka lagu panarangan baliau. Langsuang sajo. Bau Mak Adam duduak. Sabab pado bitus. Bagurau kito talang saruwek, ado bapantun badendang pulo, gurau baoyak udi. Jauah jo dakek sanak lai datang, dek saruan saluang nan maimbau, taragak di hati, taufik sudah dapek batamu di malam kini. Santano anyuik di nan dareh sa, lah jaleh untuang ka ditapaki. Dapek. Santano anyuik di nan dareh, ka capek tibo di muaro, lah jaleh untuang macam tapati. Iko lah anyuik di nan tanah, antah ka lauik, antah ka pulau, tarapuang-apuang nan juara, jo saluang untuang padang rato iyo. Baliak, ombak mamacah. Jadi, ndak, ombak mamacah lain. Liriknyo tu mamacah ombak Tanjuang Sani. Tanjuang Sani lagi. Umi.